Toop sinjen. Welkom toom Programm Toop sinjen. Vondoag wada en Scheental bie mie em Studio von Exalta Jesus. Ekj sett hia auleen. Soo, wie woaren fuaz von daut seenen, waut wie aun de Enweiunk jehaut haben. Veleicht froag jie eenje von junt noch, waut es Exalta Jesus? Exalta Jesus, wie haben een Ministerio ooda een Missionswoakj aunjefongen, wua wie Menschen halpen, wua wie ons selfst grawieren, oba uk aundre Menschen halpen, uk aundre Gruppen, eene goode Qualität Musikj un Video opptomoaken, om daut dan en veschiedne Medias, veschiedne Radio, TV, Internet, soo wieda nenjeit. Un daut Ziel es, daut daut em Hoat von de Menschen nenjeit. Soo, un daut es Exalta Jesus. Wie freien ons, daut du vondoag doabie best un wie wellen toop sinjen, toop Gott lowen, priesen un sinjen lud met. Groß ist der Herr, er ist heilig und wahr, seine Kraft offenbart seine Liebe. Groß ist der Herr, gerecht und treu, seine Gnade bezeugt er ist Liebe. Groß ist der Herr, ihm gebührt alle Ehre. Groß ist der Herr, ihm gebührt alles Lob. Groß ist der Herr, wir beten ihn an, wir beten ihn an. Groß ist der Herr. Groß ist der Herr. Groß ist der Herr, er ist heilig und wahr, seine Kraft offenbart seine Liebe. Groß ist der Herr, gerecht und treu, seine Gnade bezeugt er ist Liebe. Groß bist du, Herr, dir gebührt alle Ehre. Groß bist du, Herr, dir gebührt alles Lob. Groß bist du, Herr, wir beten dich an, wir beten dich an. Groß bist du, Herr. Groß bist du, Herr. Groß bist du, Herr, dir gebührt alle Ehre. Groß bist du, Herr, dir gebührt alles Lob. Groß bist du, Herr, wir beten dich an, wir beten dich an. Groß bist du, Herr. Groß bist du, Herr. Licht dieser Welt, du stellst in unsere Nacht auf, leuchtest den Weg, lass mich sehen. Herr, deine Schönheit lass mich anbeten, ewig werd ich vor dir stehen. Ich will dich anbeten, will mir vor dir beugen, will dir sagen, du nur bist mein Gott. Sag ihm das. Du allein bist würdig, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Herr aller Zeiten, du bist hoch erhaben, herrlich im Himmel erhöht. Doch voll kommst du auf die Erde, zeigst, worin Liebe besteht. Ich will dich anbeten, will mich vor dir beugen, will dir sagen, du bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Erniedrige ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Erniedrige ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Erniedrige ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Erniedrige ich die Last, die du am Kreuz getragen hast. Ich will dich anbeten, will mich vor dir beugen, will dir sagen, du nur bist mein Gott. Denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Ich will dich anbeten, will mich vor dir beugen, will dir sagen, du bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Danke, Jesus, fa dise groote Leew fa ons. Herr, wie kjennen daut nich vestonen un bejriepen, woo du aus Gottes Sän opp dise Ieed jekomen best un daut aules betolt hast fa onse Schult, fa onse Domheiten, fa onse, doa wua wie jefollen sent, Herr, onse Sind, waut wie begonen haben. Un du vezeist emma wada. Jesus, un soo aus David de Psalmen fa aundre uk, de Psalmen jeschräwen haft, eefach dise Jefeele uk kjennen rut sajen no die, un dee no die brinjen, Herr. Soo well wie die eefach sajen, wie sent hia, om die auntobäden, daut auntoerkjanen, daut du ons Herr best, auntoerkjanen, daut du de eensja Gott best, waut onse Sinden vejäwen deit. Un du best dee, waut ons emma wada opphalpt. Du sajchst, du best jieda Morjen vom Nieen doa. Diene Tru woat jeleeft, es jieda Morjen vom Nieen doa. Un du kjemmascht die om jieda eenem. Du weetst, wan een Voagel rauf felt. Un du weetst krakjt, woo väl Hoa wie aum Kopp haben. Un du best eefach doa, du best eefach een leewenda Gott, dee ons droagen well. Un dee ons hia aul derch een goodet Läwen fieren well. Een Läwen, wua Fräd em Hoat es, Herr. Wie aunerkjanen die aus onsen Gott. Du best auleen ons Gott. Die de Ea, Herr. Jesus sien Nomen. Amen. Welch ein Freund ist unser Jesus. Daut rät eefach waut von gooda Frint, nich? Un wie schatzen aule, wan wie een gooden Frint haben. Oba doa es eena, dee vesteit ons dan, wua Menschen nich mea vestonen, dee vesteit ons emma. Dis Frint es met die. Well wie sinjen: Welch ein Freund ist unser Jesus. Welch ein Freund ist unser Jesus, oh, wie hoch ist er erhöht. Er hat uns mit Gott versöhnt und hat mit uns im Gebet. Wie freien ons, daut jie vondoag hia jekomen sent. Un soo aus wie ieescht aum Aunfank säden, well wie junt een bät mea vetalen, waut wie hia wellen. Veleicht gaunz aum Aunfank, Hoff hia, däm Koffie von mien Brooda. Un een Dach, aus wie hia biem Studio buen wieren, dan kjeem een Maun opp un säd, hee wia lang Ruben sien Oabeida jewast. Hee haud emma jemoakt, aus wie nu nie en Marktstaut buden. No, säd miene Fru, daut jeft een Studio de Grabaciones. Doa haft hee von Hoaten jelacht un stolt. Hee haft nuscht wieda jesajcht, hee jinkj dan auf. Wie stalen ons väa, hee haft sikj väajestalt, woo hee doa met siene Steewel äwa boaven daut Schieten soo wieda romjekloont es. Un sikj äwa de bunte un äwa de schwoate sea jeoajat haft, daut de Tronen met kjeemen un soo wieda. Oba han, daut waut hia wia. Un mien Brooda haud daut Krakjt meist oppjerieemt, doa bleef een Tun. Un daut wia de Vision, daut wie wullen eene Oabeit aunfangen en Paraguay, wua wie met lokale Musiker, oba uk von aundawäajes, eene Jeläajenheit jäwen wudden, en een goodet Studio eene goode Oppnam to moaken, en Audio, aulsoo met Klank, un uk Video. Daut waut de Vision wia. Un wie weeten, daut es daut nich met foaken soo, ekj weet nich, ekj well kjeen Musiker hia nu veletzen, oba wie Musiker, wie sent foaken een bät oama aus de aundre. Soo woat foaken jesajcht, wan dee haft siene Leew es bie de Musikj, nich? Waut emma, daut sikj daut jesajcht. Ons Ziel es, daut wie Menschen, waut een goodet Talent haben un waut daut entwekjelt haben, dee well wie eene Jeläajenheit jäwen, eene goode Studiooppnam moaken. Un wuarom? Wie muchten, daut de Musikj rutkjemt, daut de Menschen met äare Gowen rutkomen. Wie muchten, daut een goodet Video jemoakt woat, om daut junge Menschen uk, nich bloos junge Menschen, oba uk besonda junge Menschen äare Phones un aulawäajen daut kjikjen, om daut om een de Musikj kaun en de Hoaten aunkomen un daut Hoaten veendat woaren. Daut jeit äwa veschiedne Medien, TV, Internet, Radio un soo wieda, em CD-Player, em Auto un soo wieda. Oba daut jeit doarom, daut Hoaten veendat woaren. Soo, woo funktioniet daut dan? Es eefach, daut wie ons Gruppen woaren oppsieekjen, dee woaren sikj aunmalen un soo wieda. Un wie wellen met an oabeiden un eefach waut Feinet moaken. Om junt een kjlienet Bilt to jäwen, woo lang schauft maun aun een CD? Menschen froagen mie maunchmol. Un es sea veschieden. Onse Erfoarunk es, un ekj weet, see met romjefroacht haben aundawees, wan maun sikj sea draun helt, eene Persoon, dan schauft dee 3 Moonat aun een CD, aun däm Audio. Dan kaun maun eene goode Qualität moaken, wan maun uk de Enrechtunk doafäa haft. Un wie danken Gott vondoag, daut wie de Enrechtunk hia nu haben. Wan wie noch dän Video doatoo moaken, un dan jeit leicht noch mol 3 Moonat fa dee Persoon doabie, ooda eene aundre Persoon, waut dan doamet schauft. Daut jeft een kjlienet Bilt, waut en Audio nenjeit. Daut jeft Menschen, waut uk een gaunzet Joa aun een Projekt oabeiden. Maunchmol soogoa mearere Menschen, waut een Projekt haft doamet to doonen, woo väl Jelt doa es, ooda uk waut maun werkjlich erreichen well. Ons Ziel es, daut daut eene goode Qualität es, daut daut aunjenäm es, veleicht nich onbedinjt aules krakjt jun Stil ooda dien Stil, eena woat jlikj dit, un de aundra jlikj jant, oba daut de veschiedne Gruppen eene Jeläajenheit haben, eene goode Produktion to moaken, om daut Gott doaderch veharlicht woat un daut daut kaun Christen ermootjen un dee, waut noch nich Jesus kjanen, daut kaun to Moot jemoakt woaren, Jesus auntonämen, to sajen, doa es eene Beziehung, doa es waut, waut mie fälen deit. Un daut es, waut wie hia doonen wellen. Wan wie daut Program toop sinjen haben, un dan nanen wie ons Exalta Jesús, daut brinjt veleicht däm eenen, däm aundren derchenaunda, oba waut daut es, es daut Ministerio, daut rant legalmente unja Jesús Responde al Mundo de Hoy, doa jäw wie uk Berecht, waut wie doonen. Un uk een bät fa de Vewaultunk jeit een bät Prozent doa han von Spenden, wan doa Spenden sent. Wie sent sea froo, daut dee ons unja äare Flicht jenomen haben un ons halpen opp dise Oat uk, daut wie losfoaren kjennen. Von doa es Walter un Anita sent uk hia. Welkom hia. Wie woaren nohäa uk met oppkomen noch. Un soo, wie schaufen unja an un haben doch hia onse ieejne Vewaultunk en däm Senn, daut wie hia onse gaunze Programmierunk aules selfst moaken doonen. Un dise Sied see jie een oolen Malkjstaul. Aus wie däm oppreeten, wia doa nich eene Flua, sonda twee. Ieescht haud wie eene oppjerät un dan, dee haud mien Brooda jemoakt. Dan groowen wie een wieda un dan haud de Schreeda uk noch eene Flua jemoakt. Eena wia de aundre siene Flua nich goot ooda waut. Sea jeschweet haben wie doa. Opp jan Enj sent dee, doa sent een poa Stow, daut wia de Foodastow un de Malkjmaschinenstow. Daut jeft kjlienet Jasthus, daut es nich gaunz foadich, meist foadich, daut Wanja es mea ooda weinja foadich. De Idee es, wan nu eene Grupp von Pilcomayo kjemt, un dee haben hia nich onbedinjt Parientes, ooda wie wellen veleicht, daut dee hia wonen, om daut wie eene Wäakj goot oabeiden kjennen. Dan hab wie doa eene kjliene Kjäakj, eene Schlopstow. Hia jeit noch Matrauz ooda Henjmatten opp de Henj, unja Mailstalldak. Un daut es een Baño, soo daut dee sikj eefach doa wonen kjennen. Dan kjenn wie hia eene Wäakj venenftich oabeiden. Daut es kjlien met de Vision. Un wan et en Kral wia, blift de Tun doa un doa woat waut jeputzt un soo wieda. Soo daut blift dan aula aum Aundenkjen. Daut uk veschieden to brucken jeit. Waut emma, ons jefelt daut eefach de Rusticali. Frei ons, daut jie doabie sent un eefach vondoag uk Interesse wiesen, daut auntohorchen un seenen, waut wie hia werkjlich doonen. Wie sent uk sea op, wan jie mol hankomen ooda mea Froagen haben ooda Interesse haben, hia to gruwieren. Hia es june Adress. Doa es een Desch, doa es mea Informationen. Doa kjenn jie een Traktat holen, wua dan mea Informationen un soo wieda bowen sent. Dee Junges sajen junt doa jieda mea, waut doa noch es, aula toop. Soo, wie haben, wäa daut TV-Program aul bie ons jecheckt haft, entwäda äwa TV Chaqueña ooda uk em YouTube, haft jeseenen, daut doa, wie vesieekjen eejentlich emma von lokal, von hia Menschen to finjen, waut doa uk een Leet väasinjen. Un wie haben vondoag eenen Gaust, Christel Ginter, dee es fa ons veleicht nich gaunz nie, see haft aul eemol gaunz to Aunfank mol een Leet jesungen. Un see haft oba mearere Leeda jeschräwen. Un soo, Christel, welkom hia. Dankscheen. Wie freien ons, daut du bereit best, vondoag een Leet to sinjen. Ekj haud je aul mea waut utjeklaupt. Ekj säd, daut du väl Leeda schriefst. Stemt daut? Jo, ekj schriew emma, daut es mie emma miene Oat un Wies, met Gott to räden. Daut es mien Ventil. Okay. Wan ekj Leeda schriew. Waut best du von Beruf? Krankenschwester. Krankenschwester. Un du hast uk eene Famielje? Jo, ekj sie befriet un hab een Jung un een Mäakje. Okay, un wua hast du noch Tiet, om soo waut, om Leeda to schriewen? Von wua nemst du daut dan häa? Na, dit Leet hab ekj väaje Wäakj jeschräwen, aus wie unjawäajes wieren von de Fans trigj. Aha. Eefach, miene Oma wia jestorwen un ekj docht mie soo, na jo, aules waut wie opp dise Ieed doonen, daut sell wie fa Gott doonen, nich? Wäajens waut aum Enj talt es, waut wie fa am jedonen haben. Un doavon rät daut Leet uk? Jo. Okay. Wie freien ons, daut du hia best un wie loden die en, daut Leet väatosinjen un ons aundre uk em Hoat mettobäden. Verzaubert von dem Glanz der Welt und doch nie gut genug. Gejagt und doch das Ziel verfehlt. Verzweifelt, dann kamst du. Du sagst, du nimmst mich, wie ich bin, voll Fehler, arm und schwach. Ich bin geliebt, ich bin dein Kind. Die Angst verliert an Macht. Bring mich fort, bring mich fort, mein Gott, an einem Ort, wo die Welt verstummt mit ihrem Rausch, wo nur du noch sprichst und mein Herz findet Ruhe in dir. Der Friede, den nur du hier gibst, auch wenn mein Herz verzagt. Der Anker dieser Zeit bist du, erfüllst mich neu mit Kraft. Du sagst, du nimmst mich, wie ich bin, voll Fehler, arm und schwach. Ich bin geliebt, ich bin dein Kind, die Angst verliert an Macht. Bring mich fort, bring mich fort, mein Gott, an einem Widerstand, mit ihrem Rausch, wo nur du noch sprichst. Und mein Herz findet Ruhe in dir. Bring mich fort, bring mich fort, mein Gott, an einem Ort, wo die Welt verstummt mit ihrem Rausch, wo nur du noch sprichst. Und mein Herz findet Ruhe in dir. Mein Herz findet Ruhe in dir. Danke, Christi, fa daut wundascheene Jebäd, waut du ons jesungen hast. Okay, met disen Moottospruch, daut wie aula fausthoolen aum Gloowen, met Jesus gonen. Entweschen faul wie, wie stonen wada opp, gonen wieda. Et es eene groote, groote Mission, väle Menschen von Jesus to vetalen, daut väa to läwen un aundre toom Säajen to sennen. Dankscheen fa daut Komen, dankscheen, daut jie doabie sent. Wie dise Jeläajenheit hauden, dise Enweiunk von de Sus, un toop sinjen met junt toop kjennen. Välmol dankscheen. Un daut wia waut toop sinjen fa vondoag. Dankscheen, daut du doabie wieescht. Un wie freien ons, daut du met ons toop jesungen hast un Gott jeloft. Dan bat näakjste Wäakj.